Iawn te Rob, da ni barod yn neud bach o next level pizzas i Twtil. Dwi'n barod, Chris, ti'n barod? Wel, dwi'n barod, Eli, bod dwi'n dod eich presant bach. Ndwya, Italian, metha cross rhwng salami a patty. So mae'n atha casing salami, ond mae'n keyword pork yn efo. Ffrindiau fi'n cwmffam drud o mochyn Cymreig, chili, garlic, peppers, a mae'n atha fresh ingredient yna, so mae'n mwy glib, ia? Mae'n sôn am dy really cool efo legendary margaritas chdi. Ia? Guaranteed. Iawn, awe. Awe, boi. Awe, ta. Hwn ta. Ti'n mynd dangos i chdi? Ia, danos, dwi'n sy'n dda. Siapio fo mor grwn y ffosib, efo dy ddilo. Cos unwaith ti'n rhaid hwn. Anna fo. Ynda. Wedyn just... Slap bach di. Lecha fo'r awyr os ti isio. Dal o fo cefn dy law, so bod y fysi di ddim yn mynd trwy fo. He's one I made earlier. Sy'n tan ni'n ystyn o'n. Awesome. Dyna i cael go nid un ta. Ia. Paid o bod ofno. Iawn, rôl bach di. Iawn so far. Spot on. Wan, Ti'n dydych yn rili hawdd yn dod? Sut ydych chi do? Na, oedd hwnna'n rybys. Ti eisiau licha fo fo dwy law, sbinio fo'n awyr, a dal o fo cefn dy law, de. O, perffaith. Yes. Perffaith. So, ystyn y paddle, de. So, ideal. wastad rhaid hwnna so bod o'n mysticio, de. Iawn. Ideal. Cam nesa, i sbario fo godi gormod yn y popdi pan mae'n cael o gres, ti isio rhaid y spiker yma drosto fo. Reit, beauty efo pizzas ydi lleia toppings gorau, de. So, awe, 3 chwarter. Iawn. Un dollop yn y canol. A just, na chdi, lovely. Ti'n rhyd dros y festival season o'n yn y dweithio fo fi, wyt? Okay, your people talk to my people, and I sortio rhywbeth allan. So, caws. Mozzarella ti'n dynyddio? Ia. Iawn. Dwi'n ffeindio, os wyt ti'n rhoi 80% mozzarella, Ia. 20% cheddar, mae'n fwy hall. Ia. Mae pobl y bar yn diolch i chdi ddiwedd y nos. Mae'n nhw'n efo mwy. Ia, mae palet bobl Cymru, Brydeinig, os lici di, di arfer efo fo'n hytrach o bod o'n fwy sy'r bland, t'wo? Oce. Reit. Cool. Be toppings ti'n rhoi? Dy bach o'r ndwyo yma. A dyma siff yno. Cool, di salami, lib yma, to. Ydy o'n spicy? Yndi, so mae'n fresh chili yno fo. O, ideal. Ti eisiau fi dorri bach o'r basil yma i chdi? Ie, ie, fi'n gwneud basil neu rai, Ari. Ideal. Ideal. Reit. Iawn. Ti'n mynd i wneud hyn? De, wel, ia. Brilliant. O, nice. A fewn i'r canol pop di? I canol pop i'r hotspot canol, ie. Reit. Reit, so, munud y hanner. Munud a hanner. Waw, ti'n gweld o'n bybl o'n. Yndi. Ti'n gweld gweld y bybl. Ti'n gweld y bybl. Dydych la, Geth? Fantastic. Yes, ti'n gweld gynta fi. Yes. Rhaid turn bach o le. Yes. A hynna dwi eisiau rhwng pizza fi, y leopard spots o, ia. Leoparding, baby. Oce. Yes, Chris Roberts special. O, hwnna edrych dda. Dwi'n bod na gig yn efo. Torrwr coch. Oce. Lovely. Darn i ni. Iechyd da. Iechyd da. O. O! Lovely. A tyma, fi, ia. Ti'n gorau cael un o'r pizza, ia. Os ti'n gallu ffoldio fyny fel ia. Ni fi, fel ydy'r ffordd i pizza. Ti di neilio my toys chdi next level. Smoky neis. Ynddi. Twtio fo'n am treat, ynddi? Ynddi wir. Gradd. Hwyl, hwyl. Diolch yn fawr.